моттиг я из. ТӀаккха вай мехка хӀанз дукха йоацаш цхьа моттиг нийсъеннай, цхьа дийшача саго, вай юртара воацаш вола дийшача саго, иштта аьннад дӀа кераста нахаца Ӏохайна вагӀача метте, са къам Ӏодахьийтад, мотт бийта аьннадаьр, хӀамаш деш аьннадаьр, къаьра дувнаш де аьннадаьр, аьккхий хандаьр аьнна, иштта кераста наха Ӏоховшаш баь, иштта из къамаьл даьд. Из дунен чӀоагӀа ийрча къамаьл да, во къамаьл да, бусалба саго де йиш йолаш къамаьл дац. ТӀаккха цунна духьал дена къамаьл даьд Албаков ИбрахӀим яхаш волча дийшача саго, иштта харцахьа да, из мо къамаьл де йиш яц аьнна, цӀи яьккха яц сага. Из къамаьл харцахьа да, из де йиш яц, из мо долаш дола хӀама харцахьа да, ший къам ӀотаӀаде йиш яц, ший къаман во тешал де йиш яц. Вай во тешал деш хилча, ше вар вай, вай къаман во тешал деш хилча, вай дика тешал хьан дергдолаш хов цо. Малейкаша дергда вайна дика тешал. Да, иман дий хьона, уж къамаьлаш вай деш хилча. Иштта из моттиг яьй, нийса аьннад цо, цу ИбрахӀимо аьннар нийса аьннад, цу ИбрахӀимо яхар ях аз, из моттиг нийса аьннад. ХӀана аьлча, из, масала, ӀотаӀадеш хилча деррига къам. Да, действительно, хинна хургба, аьккхий хараш хинна хургба. Хинна хургба, мотт бийттараш хинна хургба. Моттиг хинна хургья. ТӀаккха уж бахьан долаш, уж кӀезига нах бахьан долаш, кӀезигаш дагара болаш бола нах бахьан долаш, деррига къам дий хьона, из, масала, хиннад из яхаш, из къамаьл деш вагӀар, из харцахьа да, дунен чу ийрча къамаьл да из. ТӀаккха из къамаьл даьчо даьннад цугара гӀалат даьннад, гешт делаш, къинтӀера долаш, Даьлера, сайна гешт дар дийхад аз, тоба даьд аз. Иккхад цугара, кхы деррига дий хьона, ший дар массадолча хьала дӀа мича кхоачаш саг я аьнна, из къамаьл де дезаш дар. Аз къамаьл ца деш, ИбрахӀима нах наӀарга ухийташ. Мишта даьд Ӏа из къамаьл дий хьона, цу дийшача сага, мишта даьд Ӏа из къамаьл, юха дий хьона, бехказа вала веза хьо яхаш, юха уж къамаьлаш нийсдеш, уж мо долаш дола хӀамаш нийслу. Уж мо хӀамаш мел долча хана вай дунен тӀа меттадоаладац, уж харцонаш вайна юкъе мел йолча хана.